spektakel en ja, we ha hier allegear dingen, wetterballonnen, wetterpistoalen, buikschuifbaan, wettergevechten. Ja, mar wa fechtst dan? Mei myn freonen. We ha hjir gjin swimbad en ien fan de mede-organisatoaren sei, goh, is it leuk om iets mei wetter te dwaan? No ja, en sa ha we dus in hiel grut opgeset wetterspektakel. Gauw goed bukken, ja, ik help je. Doe maar. Harder vallen. Oeh, ja. Nou, top hè? Ja, bijna. Oh, ja. Nou, je moest die broek omdwaan. Dan moest je yn dy tong sitte. En dan moatte je hjir nei ta rinne en dêr de spons útknipe. It is in wedstriid wa as earste binnen trije kear it measte wetter yn de ton hat. Oh, en slagge dat in bytsje? No, ik ha wûn. Ik ha twa kear wûn. It lokket wol. Hy wol sayts fan, leuk. No, aansten dy buikglijbaan mar Nee, even mar op. ik bin boppe de 15, hè? Oh, dan meist der net op. Dit is net foar heiten, hè? Nee, eigenlik net. Mar eh, ik tink, ik pak myn kâns. Ik mocht even ien kear, dus ik tink no, dan gliid ik even dy kant op. En hoe wie it? Ja, prachtich. Wie leuk. Ja. Ik hoop dat se it aanst noch in kear troch de fingers sjen wol. No, sukses! Ja, dank je. Nickelodeon op swart en in bûtenboatsje. Ja, dêr giet it om? Dêr giet it om, ja. Nou, we hebben hier een oldtimer, jongen. Ik heb hem toen gekregen van mijn zoon. Want die zat dan bij de bollencentrum. En daar komt hij weg. En die had hem daar boven staan. En dan wou ze hem weggooien. En toen zei mijn zoon, nou, mijn vader wil hem graag hebben, want die is wat rock'n'roll. En die wil hem wel in de tuin hebben. Maar wat dacht je toen hij daar kwam met dat verzoek? Nou, ik denk, bedoel, hij is zijn hele leven al half gek, dus ik denk, laat hem maar gewoon neerzetten. Maar ik vind, ja, je kent hem al van vroeger, als hij jonkje zijnde, maar ja, elkaar, laat me gaan niet. Stap me niet in de weg. Nee. Het is toch mooi? Ja. Een bloembakje is ook altijd hetzelfde, hè? Het is net wat. Die heb ik later toen gekocht. Want er kwam een jongen bij mij aan de deur. Hij zei, ik heb een mooie jukebox voor die. Maar hij was heel breed. Hebben we een heel stuk van afzaagd, Peter. Hebben we allemaal gatjes erin gemaakt. Hebben we een heel mooi soortje werk van gehad. En dan hebben we allemaal kerstlichtjes erin aan. En dan zongen we, dan hebben wij hem wel eens aan, Peter, hè? Ja, s'avonds, hè. Ja, en dan zitten we hier aan het pakje bier even. Ja. Ja. Nou, dat is wel even gezellig, hoor. En heb je binnen dan ik al je rock'n'roll in de Nee, nee, nee. Dat heb ik helemaal niks. Nee, al gewoon spul. Ik kan daar wat binnen zien. Ik kan daar wel even zien, jongen. Ja, dit is zeker heel wat anders. Ja. De meeste mensen die denken allemaal, nou hè, dus een ouderwetse wagen staat ervoor. Het zal ook wel rock'n'roll binnen wezen, maar dat is niet zo. Hoe ben je hem hier zo bij komen? Hoe bedoel je het? Nou, om het zo in te richten in het. Nee, maar ja, dat is onze stijl. Dat hebben wij, de hele familie hadden dat. Dat hebben we allemaal, hè? Ja. Ja. Ja, dat In het begin was dat echt specifieker om zoeken. Nou niet meer. Ja, want dan wordt het ook te veel, jongen. Ja, dat kan wordt het niet. te veel. Zie je, dan loopt het over de dingen heen, hè. Dat kan niet. Zie je, dit is mooi. En zo moet ze het ook laten, vind ik. Ja. En wat vond je ervan toen hij met het idee kwam van die Cadillac in de tuin? Ik had niet anders verwacht. Nee, want dit is Evert. David die, die heeft al meer dingen op touw gezet allemaal, dat de mensen hem, hem volgden. Nee, dit is Evert. Die is altijd apart, Ja. maar eigenlijk alle twee zijn we daarin. Ik heb heel lang heb ik een Amerikaan tegengehouden. Mocht ik niet een Amerikaan hebben. Jaren had hij shirt om een Amerikaanse auto. Ik denk van, oh, de pooier en de termeier, hè. Ik denk, zo ga je dan. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo, want dat was vroeger zo. En toen op een gegeven moment hadden we die groene, nou dat was mijn kleur niet. Nee. En toen kregen we die witte en dat was gewoon mijn auto. Doordat de belasting ingevoerd werd. Nou, en dan moet je keuzes maken. Ja, toen was het over. En dat was hartzeerend. Ja. Ja, dat Daar was hebben, heel hartzeerend. hebben we leuke dingen mee gehad. Ja. Ja. Ja, ze nemen een stukje van je af. Ja, we gingen naar de meetings toe en wat hartstikke leuk was. En dat is allemaal over. Daar zit mijn vriendin in, hè? Ja, maar ze willen nooit uitkomen. Ik ze willen met haar beet. Ja, het wordt hem niet. Dan pak ik ze even, de ze even over de bol heen. Merlin. Dus dan geeft hij al even met liefde. Ja, ik alle liefde, jongens. Ze zit ook aan mijn kant, hè? Ja, daar heb ik ook speciaal Ja, gedaan. hij is trouwens, Ik heb ik heb speciaal niks. voor op zijn kant. Ja, Want natuurlijk. zonder dat hij de deur uit komt, dan zei hij goedemorgen maat, alles Ja. goed met die was een bakje koffie of wat anders. Ja, hij zit altijd te praten. Maar we horen, ze krijgt nooit ruzie. Nee. Ze loopt ook nooit fut, ze Nee. is altijd bij hem. Ze gaat nooit Ja. vreemd, dit. Nee. Heel trouw is aan mij. Ja, een best meisje. Hè? Ja, beter zeggen, wel ruzie heen is aan, hè? Nee. Maar ze wel lui is, hoor. Ze doet niks voor mij. Oh. Ze is lui als een bezel, want ik zelf stofzuigen haar was en ze doet niks. Maar laat ze maar mooi zitten. Als dat een beetje koud wordt, dan haal ik ze wel naar binnen toe. Dat is wel op de bank dan. Zo ben je dan ook alweer. Ja, zo, ja, natuurlijk, een goed hart. Hè? Alleen is ook maar alleen, of niet? Hè?